Haruru ana te whenua i te taenga mai o te tini me te mano ki Tūrangawaewae mō te koroneihana o Kīngi Tūheitia. Ko Kīngi Biddle tōku tōku nā ingoa, ā, nō ngā waka o Te Arawa me Mātaatua. Ā, ā, nō, nō Ngāti Maniapoto me Ngāti Raukawa tōku hoa rangatira, ā, ā, a Wendy, Wendy Biddle nō te whānau Nikora, ā, me te whānau Puka o, o Maungatautari. Tēnā, tēnā koe otirā, tēnā tātou te whānau. Kia ora. Ā, ki ō whakaaro, hei te tau e heke mai nei ko te 160 tau nō te ōrokohanga o te Kīngitanga, ā, pīrangi mai ahau te mōhio mēnā kei te tutuki nā mātāpono i whakaritea e wā tātou tīpuna o taua wā i tēnei wā, mēnā kei te tutuki ērā. Ko tērā o te Kīngitanga, tērā o te kotahitanga, tērā o te mana Māori, tērā hoki rā kia whai reo ai te Māori i roto i tēnei o ngā whenua i nōhia nei e ia mō te hia kē o ngā tau. Nō reira, āe, āe, ki a au, e pā ana ki te tau e tū mai nei, he mea nui ki a au, he mea nui te kī a te Kīngi a Tūheitia ki te wero i te iwi, ki te wero i te iwi, arā he tohu ariki tēnā, he tohu kīngi tēnā, i te mea i kite nei ia i tētehi whāruarua. Ko te mahi a te kīngi, he whakakī i tērā o ngā whāruarua. Mā te aha? Mā te kī. Nō reira, ki au, i, i, i whai kiko ai a Kīngi Tūheitia i tērā o ngā hiahia o ngā koeke, o ngā tūpuna o taua wā, kia whai reo ai te iwi, kia whai kotahitanga ai te iwi, kia whakakao i raro i te kaupapa kotahi. Nō reira, āe, ki au, i roto i te tau e tū mai nei, he tau pōti tēnei, i roto i te tau e tū mai nei, ka kitea e tātou, ki au, ka kitea e tātou te, ka whai reo ai te reo mā te iwi Māori i roto i te, i roto i te Pāremata. Ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, ahakoa nō tēhea pāti, ana, ka kitekite nei i te, i te reo o te Māori, i te mea kua kitea e tātou, ka kite nei tātou i te hokihoki mai o te iwi Māori ki te pōti.